Hayi siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Hayibo kwenzeka imlingo ngaphambi kokuthi siye ekhefini bakwethu. Uyazi iSoweto Skeleton Movers. Hayi ama movers wangampela. Uyabona nje isimanga le yanto. Uyazi laba bantu umbukeli bathi babuya eCanada eMiami babuya lapha ko Switzerland bebonisa ngalomdanso wabo omuhle abawushayayo. Makholi usibonele isiqo. Hey, ndisakhefuzela kunangoku. Mina ngesithenga phambi kokuba siye kubo sithi singathanda ukulumkisa abo banenhliziyo ziethe ngalomdaniso. Oko nibane ngithi yo. Mina bengithiwa ngithi uyephuka. Hey, uzibonile imbambo. Ngoke jike enze so. Lapha ngemuva. Kwathi hayibo nami ndaziva hayi cha abantu bakhethe abantu baneziphiwo abantu baneziphiwo and futhi xa kuthiwa iphantsula is alive uthethwa lento ekuthethwa yona sentsho lo mdaniso wena kumdaniso onembali etyabileyo kakhulu apha eSouth Africa sikhula kukhona amaphantsula and in as much as ilizwe liguquka kumnandi into bana basagxilile sekhona lancindi lancasa yephantsula othi hayibo and sebeyishintshe kancinci just ukuthi ihluke kunabanye kuneminye imidanso yamaphantsula kodwa nje kusayisipantsula sengiyabona ukuthi why bebuya overseas imagine sendifuna uqonda nje mhlambe i-crowd yo overseas xa kubangala thina siapha thina kaloku bamnyama bafana nathi but I can just imagine xa bephesheya kwamalwandle kuthiwa mabangene eqongeni benze ezinto abazenzayo hayi noma amalungu bathwala izandla enhloko bale kuthiwa wow sibonga kakhulu ke nakubadidiyeli balolu hlelo umbukela abasebenza kanzima ngaso sonke isikhathi ukusilethela izinto nje engajwayelekile nawe mbukela lapha ekhaya niyasho ukuthi hayi cha iEkhaya Jikelele have ihlukile kwezinye inhlelo ngo Tuesday nje kalokho ku Tuesday kalokho namhlanje akukhonto senditsho kaloku umuntu uzawulindela into bana thina siEkhaya Jikelele sizabaphathela izinto ezibumela bunje xa sithi closer to the weekend into ethi ngenene nangenyaniso abaqulunqi balenqubo bayayazi into abayenzayo uqinisekisa wena apho ekhaya uvundlekile mani awazi kuphela ngokuqhubekayo kodwa ke nasenyameni igazi liyashukuma kumnandi ekhaya mbukeli ke sizothi qu 8 lo siyabuya nje emva komzuzwana bese siqhubeka ke ngohlelo esikuphathele lona siphi sport Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya Jikelele namhlanje ke ekhaya sikuphathela esinye isiqendu sikakhala ekhaya apho kaloku umbukeli sinike umuntu iqonga lokuba abe nako ukuzityandikela ngengxaki yakhe afumane uncedo kulo ngxaki okanti ke kwesi siqendu sithi abazali basecacatu bafuna impendulo emva kokuba kuye kwasweleka umntwana wabo kulandela ungeniswa kwakhe esibhedlele iFrontier eAmani ngengxaki yokophukelwa yingalo abazali bathi ke ogqirha baye bathi yazi ukuba kwenzeke ntoni kanye zekamva uqhaqho lomzimba lachaza ukuba umntwana ubhubhe ngenxa yokoyisakala kweziphunga ngaphambili ke kokuba sihlabele mgama masizivele nalo sapho luzithethela emva koba umntwana eswelekile saye sanqonyela ukwazi ngeyona nto ebulela umntwana ogqirha babekhona pha bathi abanakuqiniseka okokuba umntwana kahle yintoni kanye limbuleleyo kude kube kanti kwenziwa uqhaqho lwenziwe ke uqhaqho ndaya namhlanje kugqirha kwa forensic ndafika ugqirha ngekho ndiyofuna iresults zezo qhaqho olo wafonelwa ke ligosa ebelikhona ugqirha kwa forensic ndayinika ifoni ndathetha naye ugqirha uthi emntwaneni ufumanise ukufeyila kweorgans ezingaphakathi isibindi izintso inhliziyo neziphunga zone ezinto kulomntwana bezifeyila beziye zafeyila bezirongo uthi ke ukrokrela into kokuba umntwana uye wa-allergic kule nto wayelaliswe ngayo ngeli xesha enziwe i-operation uthi ubone loo nto ugqirha ukufeyila kweorgans emntwaneni isibindi iziphunga inhliziyo kunye nezintso zibuyile iziphumo zomntwana forensic uba kwenzeke ntoni beke watsho ugqirha wathi ukrokrela into bana laa mtshini waye wafeyila ukuze kube kanti amanzi aye eziphungeni zomntwana so kuyacaca ke iziphumo ezibuyileyo namhlanje zitsho okubana uye wabe unaleyo ngxaki yobana kufeyile iziphunga nazo zonke ii-organs ngenxa yometshini ongakhange usebenze kakuhle phaa etheatre
So kuyacaca into yobana akukho nto itshekishwayo xa umntwana ezawufakwa emtshinini. Akukho nto ijongwayo into yobana lo mntwana uzawulungelana nala metshini, yintoni erongo ngometshini, ingaba umtshini 100% na uba ungasetyenziswa uyigqibe iprocess. So kuyacaca ukubana kowam umntwana yonke loo nto khange ijongwe, le ibangela uba abe kanti umntwana makasaphili namhlanje, ubulewe ngumtshini ongakhange ukhathalelwe ujongwe zonke izinto. So namhlanje umntwana sizomngcwaba, kodwa ndiyamfuna owam umntwana, ndifuna bephendulile oogqirha uba kutheni le nto bangakhange benze i-procedure right ukulandela okokubana kulungile na ukusebenzisa umtshini, umntwana ulungele naloo metshini. Ndiyamfuna umntwana am koogqirha baseFrontier Hospital. Kubuhlungu kakhulu umbukeli ungumzali ubhujelwe ngumntwana ngapha impendulo azikho. Kanti ke mbukeli ukunceda ulusapho ngempendulo oluzifunayo sesagqibe ekubeni sikrwece isebe lezempilo eMpuma Koloni. Ngoku ke siqhagamshelana noSizwe Khuphelo sisithethi selisebe. Khuphelo masikubulise sikwamkele inkqubeni ekhaya Jikelele. Molo msasazi, uthethelele ezantsi kakhulu. Amagosa ethu azawuzama into yokubana ayilungise le ngxaki ukhala ngayo. Ndiyathemba into yokubana uzawundiva kakuhle, kodwa ke ungakhe nje usichazele banzi ngesisiganeko salo mntwana othe wabe kanti wangeniswa esibhedlele ngenxa yengalo eyophukileyo, ze kamva wachazwa njengobhubhileyo ngenxa yokoyisakala ngenxa yemiphunga. Batsho oogqirha njengoko besitsho ke namalungu osapho. Msasazi, ndibulise kubaphulaphuli ngumntu ethe lo ke kum. Kuba umthetho undibopha izandla neenyawo, andikwazi ukudakanca iinkcukacha ngesigulo somntu. Endingakuqinisekisa nje into okokuba ewe umntwana ungenisiwe esibhedlele eFrontier lwenziwa uqhaqho. Emveni kokuba ke izinto ziye zavela kule ndawo zivele kuyo, kunophando esiluqhubayo silisebe ngokubhekiselele kubantu ebebebandakanyeka kuqhaqho. Noqhaqho mzimba sisalinde iziphumo zoqhaqho mzimba nanjengoko umntwana ethe wabe uyasweleka. Andikwazi nje tu ke msasazi ukuzinika iinkcukacha ezibalulekileyo malunga nokwenziweyo nesigulo somntwana esifumanisekileyo. Yonke nje loo nto umthetho msasazi uyandivalela ukuba mandithethe phaa ngemeko enjalo ngesigulo somntu. Njengokusitsho mnumzana Ukhuphela into yokubana awukwazi into yobana udakance iziphumo, kodwa niye nanxibelelana nosapho kuba abona bantu esiqondayo into yokubana ngeli xesha bafuna i-closure emphefumlweni ngokuba yintoni ethe yabeke yenzeka yifemeli. Niye naqhagamshelana nosapho? Yona nto ibalulekileyo ke msasazi kufuneka ibe yenziwa leyo. Okwakaloku nje thina kweli nqanaba lalapha kuNdlunkulu ukuba siqinisekise ezo nto ukuba bezenziwe na. Nophando siza kuluqhuba luza kujonga kwezo nto into okokuba ingaba kuye kwanqunjelelana kangakanani na nosapho. Kodwa ke nathi ekugqibeleni kufuneka siyenze loo nto. Kodwa kufuneka siye kusapho siphethe into evakalayo silwenzile lonke uphando, singayi siluxelela ngophando oluza kuqhutywa. Kodwa xa bendithetha nengqonyela esibhedlele ikhona into ebonakalayo uba beke wakhona unxibelelwano oluye lwakhona phakathi kwamagosa athile kuquka nogqirha obebandakanyeka apha ekuqhaqhweni komntwana. Kuyavakala. Ndiyafuna uqonda into yobana ingaba zintoni enizenzayo nilisebe ukuthintela iziganeko ezilihlobo kunye nokuqinisekisa ukuba kuxilongwa ngendlela eyiyo ukuze kunikezelwe ngetreatment efanelekileyo. Kuba uba uye wayimamela ividiyo yosapho, umzali uyathetha phane sibuza into yokubana ingaba kuye kwaqinisekiswa na into yokubana iimeshini zikulungele na, ngeyiphi inkqubo esetyenziswayo ngaphambi kokuba umntu afakwe kumatshini? Mnumzana Ukhuphela usekhona emnxebeni? Million. Siye siqinisekise ke msasazi into okokuba xa kuke kwakhona izinto ezingaonwabisiyo abantu lukhona unxibelelwano. Siqinisekise into okokuba inkqubo le yokusa impilo ebantwini yephucukileyo. Njengoba bendisenditshilo ke msasazi lukhona uphando oluqhutywayo ngokwelizinga lalapha kuNdlunkulu phaa kwa-customer care ukuze kukhangelwe yonke into inokokuba yenzekile ukwenzela uba xa sithetha nabantu abalilayo
abafuna impendulo sibe siphethe into ephathekayo ecacisekayo ingaba into ecingelekayo kube kukhona ingxelo ezizizo ngokwezempilo nemigaqo yonke loo nto leyo msasazi. Mnumzana Ukhuphelo, zininzi iziganeko ezimila kunje, asiko sokuqala esi apho ufumanisa ke mhlambe ewe ndivile into yobana uthi uphando lusaqhuba kodwa ngoku abazali bona basazila abakafumani closure. Lombukeli ndiyathanda ufumanisa into yobana nanjengoko esoloko ekhalazelwa ngongakhathali amaziko eliphondo laseMpuma Koloni, ingabe sisiganeko sokubhubha komntwana sibe ngunokubangela woko okanye kukho into embi ibinegalelo oku? Sentsho yintoni eniyenzayo lisebe uqinisekisa into yokubana azikho ezinto sizivayo into yokubana kukho ungahoyi kwisebe lezempilo? Njengoba benditshilo msasazi, sibona abantu abangapha kwe-6 million ngenyanga apha ephondweni. Kwaye njengokuba sibona aba bantu uninzi lwabo bayaboneliseke izinkonzo abazifumanayo. Bakhona ke indawo ezithile apho kuye kube khona ukuqhawuka koqhagamshelwano. Apho ukuqhawuka koqhagamshelwano ke msasazi kube khona izityholo. Yile nto okubalulekileyo kuyo yonke into esiyithethayo kufuneka siqale siyiphande. Ukuphanda ayikokubaleka, ukuphanda kukukhangela into okokuba kwenzeke ntoni ukuze sibe nengcaciso ecacileyo kuye nabani na obandakanyekayo. Apho ke msasazi kukhona imeko enje kude kuphele kumntu sive kabuhlungu kakhulu kuba onke amagosa ethu asebenzele into okokuba asindise imiphefumlo yabantu. Kube lilishwa ke msasazi uba kuthi apha kwinkqubo yokuqinisekisa into okokuba siyabusindisa obubomi kube khona ke ukuba umntu asishiye. Xa kukhona ukuxoxa ke msasazi masiphande size ngaphambili uba kwenzeke ntoni. Ewe msasazi unyanisile, zininzi izikhalazo ezifakwayo endingafuni uzoyamanisa nezi ke msasazi ngumbo ethe lo, kodwa ke xa ndithetha nje zininzi izikhalazo ezifakwayo ezinye zide ziye emagqotheni. Sithi xa sele siziphanda siqinisekisa sifumanisa uba akhona amagqwetha afaka izikhalazo ngenjongo zokuxhamla. Andithi ke msasazi kwesi isiganeko kwenzeke loo nto kunyanzelekile olu sapho silunike impendulo ecacileyo ukuba kwenzeke ntoni na. Kunyanzelekile olu sapho lufumane ingxelo zoqhaqho-mzimba esingekazifumani ke ngoku. Nokokuba singazifumana andinalo ilungelo lokokuba mandithethe ngazo esidlangalaleni, kodwa isebe kunyanzelekile luzixoxe ingxelo zophando loqhaqho lomzimba nosapho kwabo bachaphazelekayo msasazi. Ingaba senilibonile usapho kuzawuthi ga ngoku nithethathethana nabo nibaxelele into yokubana nilinde oku? Ingaba niye nabandwendwela sijonge futhi namalungiselelo omngcwabo? Ingaba mhlambe iintlelo zithini? Ingaba ikhona into enizawuyenza nilisebe lezempilo? Hayi msasazi, asiye sibandakanyeke silisebe lempilo kwimiba yasekuhlaleni efana namalungiselelo omngcwabo. Xa kukhona ke imeko enjalo urhulumente wasekuhlaleni udla ngokungenelela kube nguye onxulumana nosapho xa kuke kwakhona isikhalo esinjalo nemfuneko yokokuba kube kuyancediswa. Mna msasazi ndiyacela nje apha kuwe lo mbuzo kudala uphinda. Funeka msasazi sixelelane ngento ephathekayo, silinde iziphumo zoqhaqho lomzimba, senze uphando kuwo wonke umntu obandakanyekayo apha kuqhaqho lwalo mntwana nonyango lwalo mntwana. Sifumane onke amaxwebhu anenkcukacha ngokufika kwakhe esibhedlele, singayikhi phezulu. Ze sithi ke sawufumana into ebambekayo sihlale nosapho. Ewe ingenzeka msasazi into okokuba xa sele kugqityiwe laa nkqubo yakwa-customer care iyafikelela kubantu abachaphazelekayo. Kunyanzelekile kona abantu sibaphathe kakuhle xa belila bonzakelelwe ngumntwana, baswelekelwa ngumntwana. Isiphatha kabuhlungu loo nto leyo, kodwa kwelethu icala kufuneka ke siye nento ebambekayo ebantwini, sijongile into okokuba iinkcukacha zonyango lomntwana lo uchaphazelekileyo ziqale phi zaphela phi, konakala phi. Luthini uqhaqho lomzimba? Uqhaqho lomzimba ke
lulona luzakuchaza ncakasana into okokuba yintoni ebangele umphefumlo womntwana ube uyaphuma. Ndiyafuna uqonda into yokubana impazamo okanye ungahoyi okuthi kukhokhele ekubhubheni okanye ekwenzakaleni kwabantu kumaziko ezempilo, ingaba oko kunichaphazela njani okanye kuchaphazela njani ukusebenza kweli sebe lezempilo? Sasazi, andifuni ke xa sithetha ngalo mba sitshone ngapha nangapha. Yile nto kubalulekileyo uba isiganeko nganye esithe sabe siyakhalazela sisiphande, kodwa ngakuqinisekisa kwezi zigidi ngezigidi zabantu izinto eziphuma kumajelo eendaba zithethwa ngabantu bebeka izityholo. Xa sele ziphandwa ziye zingaphumi kwezi zityholo bezibekiwe ngesebe. Kuba lilishwa ukuba xa sesisithi nazi iziphumo nani noondaba niye nisibaleke ningabi namdla ngoku yokusibhala isitori. Siphele ke sivulekile kulaa ndawo ibityabeka isebe njengelingakhathaliyo. Kodwa iinkcukacha xa sekuvela ngoku iinkcukacha ezinobungqina bempilo, oonondaba lo ebesiza nesitori afumaneka umsasazi ingaphinde loo nto iyovela kumabonakude nakumaphephandaba. Ndingakuqinisekisa nje msasazi into okokuba amaxesha amaninzi izinto eziye zithethwe zibe phaya esidlangalaleni xa sele kujongwa ncakasana azibi zibe yile nto beziyiyo ngeli xesha bekubekwa izityholo. Andibaleki ke msasazi apho nokuthetha ngezinye iimeko, kukho imeko ethe kanje. Andithi kule meko sithetha ngayo ngoku kunjalo, asikafikeleli apho deske sibe sifumana iinkcukacha ukuba kwenzeke ntoni na. Ezinye ke iziganeko kuthiwe asikhathali kuzo zide zaya kwiinkundla zamatyala. Xa sifika kwiinkundla zamatyala ezinye saziphumelela. Ezinye iimeko eziya kwiinkundla zamatyala zezi zenza u-SIU aqhube uphando kwakunye ne-Provincial Treasury yalapha e-Eastern Cape kwakunye ne-ofisi yenkulumbuso incedisana nathi kuba siye safumanisa into okokuba ezi zinto kuthethwa ngazo ezininzi nesele zibhatelwe nakakade, indlela ezibhatelwe ngayo iyaxokisa. Ezinye khange zide zibe ziyagqitywa nasezinkundleni, kuthiwe kwenziwe i-out of court settlement. Kodwa xa seziphonononga ngokuzijonga ufumanisa uba ziyaxokisa uba kungenzeka uba kube khona ubuqhophololo apha. Sekhona kamagqwetha sele evele kwiinkundla zamatyala ngokwenza ezi zinto. Elinene msasazi lilokuba isebe lempilo akumbi eli lase-Eastern Cape liye labonwa ngamagqwetha nabathile nabanye apha phakathi kwethu basebenzisane namagqwetha ibe indlela yokugulula imali karhulumente. Loo nto ke msasazi phantsi kophando lwe-SIU iya kuvela ke xa sele kuqunjelwe uphando kumatyala amaninzi kuba imali eselichithiwe kusuka ngo-2015 phaa ku-3.7 billion. Kuyacaca ke msasazi imali eninzi iphume kwingxowa karhulumente ngokungafanelekanga. Kuzinyelwe ke msasazi ngale nto ithethayo into yokokuba kukhona ungakhathali kanti kukhona ukubambisana ekukhupheni imali karhulumente phantsi kwale nto kuthiwa yi-medical legal claims. Andithi ke zonke ii-medical legal claims ezifakiweyo bezinobuqhophololo phakathi, naleyo siyiyekela phaa kwi-SIU ide iqukumbele uphando oluqhubayo. Sesiyolindela uphando kuba kaloku le mali uthetha ngayo ethe yabe kanti iyachithwa bekuyoba kuhle mhlawumbi into yobana ibichithelwa ukulungisa izibhedlele zephondo uqinisekisa ukukhuseleka kwabantu kuba eyona nto ingamandla apha ngumntu nqwani imali. Enkosi kakhulu ngexesha lakho, sawulinda uphando sive ke uba luthini. Msasazi kuba naba kuthiwa bathathelwa le mali baphinde bazolila ukuba la magqwetha akabaniki laa mali inyanise kakhulu. Yile kufuneka isincedise siqeshe oogqirha amanesi silungise nezibhedlele zethu neekliniki.
Kodwa ke okwakuphikisa into yokubana ezingxelo zokuba kukhona abantu abaswelekayo ngenxa yokuba mhlambe bengafumani ukuhoywa njengalomba nakubeni ke sisalinde uphando. Kodwa ke masibambe ngazibini ngexesha lakho. Mbukeli ke lo besetha naye nguye umnumzana Sizwe Khuphelo obethathela kaloku isebe lezempilo kwiphondo laseMpuma Koloni. Besetha kaloku ngesiqendu sekhala ekhaya apho kaloku usapho lufuna ubulungisa ngomntwana wabo othe wabe kanti swelekele esibhedlele. Eyona nto ke ingamandla kukuba bafuna impendulo. Sizawulinda ke mbukeli uba mhlawumbe ke uqhaqho luzawuhamba luthini. Ngethemba ke lokuba ke xa luvelile sizaphinde futhi sikunikeze ingxelo uba ihamba kanjani ke siqhagamshelane nosapho sive ke bona into yokubana ingaba bonelisekile kusini na ngeziphumo abathe bazifumana kwisebe lezempilo. Masithi qhwike sibhatala amatyala ungagunqi usabukele ekhaya jikelele. Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonge kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Inkampani Amani Africa yasungulwa uMukundi Lambani ngonyaka u2018 kanti ke yona ifundisa ulimi lwebele kubafundi bebanga lokuqala kuya kumatikuletsheni grade 1 till grade 12. Le nkampani kanye ne-app yayo iAmbani yasungulwa ukuze igqugquzele ukusetshenziswa kwezilimi zaseNingizimu Afrika mahhala kanti manje ke isinezilimi ezisithupha zaseAfrika. Le nkampani eqanjwe ngegama lesivenda elisho ukuthi ikhulumani isebenzisa ke zobuchwepheshe ukufundisa nokunikeza izixazululo ezahlukahlukene ebantwini einkampanini ezimele naseinkampanini kahulumeni. Ukugcizelela kwabo ukusetshenziswa kolimi ngobuchwepheshe kuletha isixazululo ke noma izixazululo futhi eziningi. uErica Mthethwa ongomunye kwabaphathi beAmbani Africa ukhona ke lapha endlini zomsakazi kuzazo sixoxela kabanzi ngalolu hlelo. Sikubingelele Erica, sikwamukele ekhaya jikelele. Ngiyabonga. Kubonga thina ukuthi uzosivakashela namhlanje. Sizokhuluma ngeAmbani. iAmbani ichaza ukuthi khuluma ngesivenda. Chaza ukuthi khuluma ngesivenda. Okay, ake ngaphambi kokuthi siqhubeke nenkulumo yethu ake sibheke embukeli nje nayo nje umfanekiso emfishane ukuze uzo understand uqonde ukuthi sizokhuluma ngani. Hey there friends, I'm Zenke, your friendly guide in the Ambani world. So, what's Ambani.Africa all about? Well, it's like a treasure chest of super cool stuff for learning and fun. We've got loads of languages, including English, isiZulu, Sesotho, Swahili, Spanish, and many more. Imagine hundreds of videos, games, and digital books all in one place. In the watch section, you can catch our awesome Ambani shows and learn loads of neat stuff. Play is where the fun games live. And in read, you'll find fantastic digital books. And guess what? We even have these amazing books that come to life with a little magic. They are called augmented reality books. We've got you covered on all kinds of topics, from math and tech to life skills and languages. Ambani Africa is perfect for kids up to 8 years old. And don't worry, it's totally safe. No ads here. Plus, it's been checked and approved by EdTech Impact. Teachers, we've got something special for you too. In the Teach section, you'll find super cool lessons made by teachers. For moms and dads, you can add up to 3 kids and pick what they learn. Ready to start our money adventure? Just click below, sign up, and let the learning fun begin. Sayibona ke Ambani ke Erica. Akusitshela nje ukuthi yini into iyaqhuquzela ukuthi ke niqale nisungule le app, into yani inspire ukuthi nje nisungule le app. Okay, so iqale kanjani? So umnikazi wento ophathele into iAmbani Africa Mukundi Lambani. Yes. Uthe wayenza like research. Okay. Yama resources we language because naye nje self bakafuna ukufunda ulimi lwakhe lwasekhaya. Wathola ukuthi no ama resources wokukhuluma ulimi lwasekhaya awatholakali easy kangako, so ilapho aqala ukuthi no yazi ukuthini, let me start athi ngenze yona iAmbani app whereby it provides, it's an app that provides
ama-language South African languages izokwazi ukufundisa abantwana abasebancane ukuthi bakwazi ukukhuluma ilimi lwabo basekhaya, which is isiZulu, isiXhosa, isiSotho, because uthola ukuthi isikhathini esiningi abantwana basekhaya bakhuluma i-English kakhulu, so ingakho bakafuna i-resource ezoyenza abantwana bafunda ulimi lwasekhaya. Yeah, so Erica, i-Amani yona ihluke kanjani mhlawumbe kwamanye ama-app nayo awenza same thing? Alright, so tina Amani Africa isebenzisa i-argumented reality. So ngamanye amagama, so muthatha incwadi mufunda ngayo, thatha uba incwadi benefoni ne-app ya Amani. So musebenzisa leyo app leyo moyihuva like moyibeka phezulu kwencwadi izokubonisa ukuthi ukuthi isebenza kanjani. So izokubonisa like let's say so translate kahle yes translator umbono ngaphakathi. Okay, for example, so this is the book, right? Yes. So ushololana, there's apples. It's written in English. Red car, red apples. So mangithatha ifoni ngenza ngeapple izothi ama-apple abovu. Oh wow. Isebenza kanjalo ke Amani into i-app ye-Amani Africa. Ayi cha ngiyayibona cha ihlukile ngempela. Manje yiwo ama-features ahlukahlukene mhlawumbe khona kwi-app besides leyo translator? Ngaphandle kwencwadi we do have i-platform yonto lapho kunama video kunencwadi khona incwadi esihlukahlukene ngolumi ohlukahlukile, which is isiZulu, isiSotho, even nomlumi wangaphandle like Swahili, Yoruba, French as well. Lapho ukuthola ke na ku platform yethu lapho uthola nama video khona lapho wokufundisa like the days of the week, insuku zeviki, the months, and so forth, indlela bathini fun way wokuthi ingane ifunde. So ke le app lena ngoba ngiyezwa sikhuluma ngeingane and yeah this is quite catchy, like ingane would love this. Mhlawumbe yabasizana nabantu abadala because mhlawumbe uyasolo ukuthi nawo umuntu omdala njengoba usukhuluma ngeSwahili nje, maybe nami I want to learn Swahili, so ngiyakwazi ukusebenzisa i-app ukuthi improve mhlawumbe ngifundise the Swahili language. So funny enough because nami ekhaya ngiphuma umama ulimi laka mama muSwahili, so nami njengomuntu omdala ngiyayisebenzisa as well ukuthi ngikwazi ukufunda ulimi laka mama because nayo mama waseTanzania. So nami self ngifunda ngisebenzisa zona le ncwadi, ngisebenzisa nayo i-platform khona lapho ngizokwazi ukufunda iSwahili khona. So ake sithatha umbukeli nje osekhaya simbeke step by step ukuthi okay uyabona ke manje nawe seyasho ukuthi ngifuna ukungena manje sengiphethe ifoni yami ngifuna ukuthola le Amani app bese ngenza ukwazi ukwenza lezi zinto. What's the process? So okokuqala mina angithi uzothenga incwadi, so you go on to www.ambani.africa. Ilapho ke uzokwazi ukusubscribe to the platform. Subscribe to the platform uzokwazi ukuthola incwadi zakhona. Okay. So when you subscribe to the platform ya Ambani Africa, not only do you thola incwadi njengoba ngishilo uthola nama video, uthola nama nencwadi is like a story, like you know inganekwane uzokwazi ukufunda ngazo ufundisa umntana ngazo as well. So laba abantwana abancane laba, and then so kuya ngama different age groups, kuya ngama different age groups, but ukukhumbula ukuthi kuya ngama age groups between 2 and 8, but even above bayakwazi ukufunda because ukhumbula ukuthi ezikolweni khona manje they've introduced a curriculum whereby there's African languages ukufundisa ulimi lwasekhaya. So abanye basuke baqala late, so abo-mistress nabo bayakwazi ukusebenzisa kona lama ama-resources esinawo ngaphakathi kwaleyo platform ukuthi bakwazi ukufundisa abantwana from grade 12 from grade 2 up until grade 12 as well. So ke vele njengoba ukhuluma nangothisha ukuthi bakwazi ukusebenzisa kanye nabafundi njalo njalo. So far nje since iniqalile i-app njalo njalo, how has been the reception? Bayamukela kanjani othisha kanye nabafundi? So there was a project esisayenza last year eBergville lapho sihambisa sayoncedisa samnikeza abo-mistress ama-resources we-Amani, sibafundisa ukuthi bayisebenzise kanjani i-platform yakhona. Sithema basinikeza ama-results bathola ukuthi abantwana laba bebangakhulumi, who were not engaging in classini, have now started engaging, so it improved the performance yabantwana eclassini.
as well. So if le app le ngoba into enhle uhlelo oluhle lokuthi lifundise kakhulu izingane ikakhulukazi izingane ezincane zikhona mhlawumbe inhlelo noma niye nicabange about ukuthi kuyahambisana necurriculum yomnyango wezemfundo? Yebo, so sebenzisana nayi Department of Education as well. Esinikeza i-guidance yokuthi sizenze kanjani, like wonke ama lessons angaphakathi kwaleyo platform leyo or nama resources esiwanikeza abo mistress are all based on the South African educational curriculum. Okay, hayi cha Ambani siyabonga ukuthi uzosivakashela ekhaya Jikelele. Yazi hey, this is so interesting because yazi manje sekuyi fourth industrial revolution. Uyabona zonke izinto zilula manje and ne indlela egenius yokuthi sithola ingane zethu ukuthi zikwazi ukufunda ilimi zazo ngoba kuvele kubalekile ukuthi ke sigcine ulimi. Nansi Ambani Makholi, thatha ifone uthi iyakutranslateela mntana. Hawu bandla, hayi ndithathile. Erika, sesiphetha nje ke sicela usisharele ama details okugcina ukuthi ithola kanjani i-app nanokuthi mhlawumbe befuna ukuxhumana nani abantu bangathola kanjani. Okay, mangabe bafuna ukuxhumana nathi abantu bangasinto go to www.ambani.africa and then lapho nizosithola khona, but you can send for abo mistress as well nabo mangabafuna ukuthi sixhumane nabo sobabonisa ukuthi basebenzisa kanjani incwadi nokuthi platform bakwazi ukusebenzisa kanjani, bangakwazi ukuthi emailela ngaphakathi www.ambani.africa and then satholakala na kuma social medias, your Instagram, Facebook, Ambani all the way. Thank you so much sisi ngokuthi uzosivakashela lana, siyabonga kakhulu. www.africa ilapho kuzothola khona uAmbani. Hayi uAmbani uthi khona nathi sithi Ambani nathi asambeni. Asambeni futhi ke jonga ndiseqinga ntoni? Yellow shirt, t-shirt, yazi lo ndithethe ukuthini? Bafana. Go boys. Masibane ngetsimbi yeshumi, bafana mayibuyele entshinga kube ikhosi kamnandi. Nisale kahle.